Rio sora tebe erebeira isi yokora momondo momanyete ntuna bataba komu alino tobwato mochumba buna nyona ohinenete alino tu atwaro mochumba molitoko tebe moiga kende ke yora korere ni menda ya a Nyamira no tobwate abasacha bago chorwa national chairman NTSA bate banga sitaki kazi yako a Nyamira no abasacha bali bago chorwa bo ambassador bate banga perekea mama yako a Nyamira no mujumbe bwa serikali omujumbe Ruto boli ako mworoki matarau ogenda gukora ibintu binde. That is why ntagitaba Nyamira by state house yabanyene egekoera liguriria itori ya sarekire liguriria itori sarekete bobesa egere to restore confidence ya serikali ya Kenya batugorere bintu njera arorire igoreko igoka kamura jeri tukeria state house you inchi twes bitoende twamba nebintu ebi otore ngamonuo muyokoraki eba abantu baigwe gusanifu ngamonuo muyokoraki oitario mugusio mongaini obateba amatusi na rusie ngombe serere igekaro togoteba one time oino monuo muyago sena amatusi aina rusie ngombe serere ono nje no muororo inche inarande tiriete lya William Ruto akoli chikura na ende mumanyete esauliye akiri ya ito eko era baba igato bekerete nyaroka ya ito number 1 kwa nominated usoro bakaenda bakabeka kinyaroka kiabo senate usoko ono lende li chumbe omu wakiri bwaki mbura onkoro bera samali ali oyo dalio mosubati tokatore nominated kuna katalina nyamatu erebu yabo sere bobe ono tokao ni baba ane no lyomo muroyo itore ngoma na serikali ototebetinga urwo tebire no serikali yere ngamo igwera ntwa igete ntwa tuomerete tokaenda tugatuomera naende ongo kwa nayo esauli buna ngo kwa na iganjero mujumbo Jubilee Uhuru Kenyatta no ali state house yo Ruto buna togo kwa na bono iga bono buna togo kwa na iga kero Ruta achiete sobo akamobo minister akarika baikoyo boko bo minister ali geto mo muroyo ito muroyo ito tali yara bwa tekeze chimbamba rukomorendere serikali tamuri geti igongo tebanga mheshimiwa party leader wangu Jubilee ukiwa hapo state house kwa William Ruto na sisi ni watu wa Jubilee tunasaidia William Ruto tafadhali yule mkisia alikusaidia ukafanya kazi hata kama alikosea William Ruto akiwa deputy president tafadhali muombee pia kazi vile uliombea au wengine kutoka Nyeri kutoka Kiambu na kutoka Nakuru. Hiyo ndio siasa ya maendeleo tunataka kuchapa. Kindabu inche na sekoli gichikura inkwegera nkabugwa no mugabana Dr. Gesami aba West Mugirango mumanyete ekera mbuete igona moeto kobogo nkamotebinga mose na yabagirango bachora tuchimotwe tokorera abantigas sikubali kushindwa si mshindani na igekero twaligere baba chikura tokaiya nje na beto mutangani gotebanga William Ruto wewe ndio umeshinda kura tutatembea na wewe tokonye egesaku kyumugusi abo no onde bakabona lakini osoro tigango akirimbiya mono na Jafet aba West Mugirango mu muroyo okoro ku Jafet uyu no yo mirika tueya yo mu muro mirika tueyo liyo mwabo egetinkinye reki yage uyu no moiwone oire na Ruto obo national treasurer yani nimbe balipo aso moiwo aire kabungo gya kiage abo no okobera guso no okorwa abo tali ongo tarera naende mbuya mono moiwo yo
na rirwanchete pare lyo korosi koru bosongo eichera mierie etuomere onyunyugalia abantu balowa bugichora na baro basoka guchiali bagenda baika kisi bila kutafuta kutumia njia nyingine inche mwanchoreta abantu bagwese mugirango naende ko bakira mbuya mono n'abantu banyamire ngimanko bakira mbuya mono ekora mwesi pigo mumenyete town ya Nyamira monki mbuya mono ko mwari gonsabira barandi mugansabira mwansabirite ngende kolikia West Mugirango na Nyamira asara rero tinkubariki ebango yonsi ya Kenya igekwa serikali eterene ire na William Samoei Ruto omwanche to mwancha ne represent ya Kenya una na injo nyanja to nyanja ijumbe inje bono ngeire ekibaru eke asemia keyitano igonto nakubuna kende digatuske serikali eliero tuyibwatisie tobege. And I'm very happy one more time Osoro mwanya nchirete tokanga abantu baito banyamira mbai chatokene nga tujye wikaransa bosongo n'abantu bakisi ono Nyamire egetie ke muroche nkeliakia na itu ndokolie bintu byaito gwaito. Yes, igo Nyamira igututagete tuetenenere, and I want to thank you aso wanchanga tigaba Nyamira baikaranse Nyamira n'abantu bakisi baikaranse kisi. Lakini yakaro toko chako endege sango gochirogoga alia ndoko gere toko tero moino yomo moino kitali yo William Ruto ejinere luge go sokia mari gaki ejinere luge ko ngepara ejinere luge ko gestima ejinere luge ko gachibe sando selichi skuru bulagendre se korosi to buatira n'abantu bagusi especially bari tore bogirango gotokoro kwabagirange sauri twagirete ngo ecyuyeri yachete gwaitogeti tukanyerigereriga na maringo tonyeite titorie ekagenda dirintwagirete togakora bono ntokogira serikali na ende etwaro mugirango oyo mugirango mobe bono kagusito lyote bango musyo mobe ekeroro mobe igotorio mobe oyo nero mobe mbwate ko ruguse uguchisoka ko rugalia tigankole with this advice uno mwakili serikali ye broad based igera sama goko y'abanyamato dusinya inerugura n'abagere bari kuru maguru mahati turigatia esugukugera mahati na ruguru boroga kina tokaba beroli abanyenyeri kineibe kiyeito na kikire mugundo ndoko genda rire na tonyore bichondo byuka egekora these are our neighbors, is nothing you can do nkole reiga tingono tinkwana fili kondo batinkole reiga ekero mugusi turabe serious kurigi chikura chuo president to make sure our immediate neighbors mbali na into onye toko ansero yo musinya ine echinkura kiobwata na kigeko era ntuto everetinga itukolimo ababale serikali bono ntubagani lakini toboro kia madarau bono ekero baro obisi na intu ekina kitogo cha kogesa ekero togo cha kugania tokonywe tutavuna tulichopanda.